sadurung pucak karya panca balikrama ring Pura Sad Kahyangan Lempuyang, rahina dibi kamargiang upacara mapapada. Upacara mamargi antuk dreda bakti, sane kameletin antuk Wakil Bupati Karangasem Wayan Arta Dipa, para pemangku wiadin pengayah. Upacara mapapada wantah dudonan pamargin upacara marupa aturan sane marupa walungan kanggen panegep upacara taur. Taur panca balikrama ring galahé mangkin masarana antuk kebo pinaka aturan sane utama. Tios ring punika walungan tiosan sane kaanggen minakadi kambing, banteng, bawi, kijang, asu belang bungkem, taler sane tiosan. Walungan punika kasuciang saha katuran murwa daksina mangiderin pura antuk kairing tetabuhan baleganjur. Sasampun mapurwa daksina kalanturang antuk ngaturang pangubaktian, saha ngrastitiang mangda samian walungan punika prasida raris kaanggen panegep pamargin yadnya. Risampune punika samian walungan kaicen tirta pralina. Dudonan salanturipun wantah nuweg masarana antuk keris. Pamargin nuweg puniki wantah antuk simbolis keris katibakang ring walungan punika. Bendesa Adat Purwayu I Nyoman Jati maosang pucak karya panca balikrama puniki kamargiang ring tanggal 20 Januari sane kamargiang satunggil 100 warsa apisan. Wana Kertih, Segara Kertih, dan Karya Agung Panca Balikrama sesuai dengan lontar Brahmanda Raja Purana disebutkan Sasih Palguna Raditya Kliwon Biantara yang jatuhnya 20 Januari 2019. Panca Balikrama ini dilaksanakan adalah sebagai bagian daripada umat Hindu melaksanakan yasa kerti dalam bentuk yadnya, korban suci yang didasarkan atas tulus ikhlas. Yang jelas di Lempuyang ini segala sesuatu bentuk yadnya didasari atas sastra dresta. Dalam kelengkapannya itu catur dresta. Nah, untuk itu, Sad Kahyangan Lempuyang Luhur adalah tidak terlepas daripada Trilingga. Wakil Bupati Karangasem sane pisanan pinaka manggala prawartaka karya Wayan Arta Dipa, ngaptiang mangda samian angga nyarengin ngremba pamargin karya panca balikrama ring Pura Sad Kahyangan Lempuyang, santukan pamargin karya puniki dahat utama. Ini rangkaian daripada upacara besar Manca Balikrama yang kita laksanakan di tahun 2019, tepatnya pada Redite Kliwon Biantara, Sasih Kulu nuju Purnama. Ini mungkin acara ini langka sekali. Bahkan kemarin, apa namanya, Tapi ini mengatakan kemungkinan mungkin 100 tahun sekali baru datang, ya. Karena itu, seluruh umat tentunya kita harapkan jadi mendukung karya ini, apalagi pemerintah. Pemerintah daerah dalam hal ini tentu pemerintah daerah Kabupaten Karangasem sebagai ketepatan wilayah. Sasampun pamargin upacara mapapada, samian walungan sane sampun nuweg kairing ngruruh genah pemotongan. Walungan kapotong kaambil kulitipun sane ketah kabaos belulang. Majeng ring dagingipun kaanggen panegep bebantenan. Jaya miwah Alis Setiawan, Bali TV.